Pamiarsa, ngawigunayang pupuk kimia sajeroning widang pertanian, setios ngawi pelemahan cemer, prabea sane kabuatang taler ageng pisan. Antuk punika, para petani patut magentos antuk ngawigunayang pupuk organik, santukan petios mudah, pupuk organik taler ngemutuang pangan sane sehat, taler nes prabea sane kamedalang. Pupuk kimia sampun ketah kawigunayang sajeroning widang pertanian. Ngawigunayang pupuk kimia muatang prabea sane ageng. Satios prabea sane ageng, pupuk kimia prasida ngawi semer palemahan wiadin tanah genah matetanduran. Ngirangin ius kaon saking pupuk kimia inucap, para petani prasida ngawigunayang pupuk organik cair sane kakaryanin saking bahan alami sane kapolihang ring pekarangan. Kadek Melon, sinalih tunggil petani organik ring Desa Sandan, Baturiti, Tabanan, ngawedar tata cara makarya pupuk organik cair sane dangan tur mudah. Sakewanten madue kawigunan sane pateh sakadi pupuk kimia, santukan pupuk organik cair puniki taler madaging NPK sane banget kabuatang olih tetanduran. Lakaran makarya pupuk organik cair puniki prasida kapolihang ring wewidangan pekarangan, prasida ngawigunayang sarwa dedaunan. Sakewanten daun sane kawigunayang mangda sane kantun muda, daunnyane nenten bolong-bolong, taler bersih, nenten madaging zat kimia. Daun sane kawigunayang punika raris mabajak kantos dekdek salami 20 menit. Wus magentos, warnanipun manados warna gadang, madidih tur maumbu miik punika cihna yening pupuk organik cair sampun prasida kawigunayang. Tata cara ngawigunayang inggih punika atutup botol toya kemasan antuk aliter semprotan. Penyemprotan prasida kamargiang antuk sistem penyemprotan embun. Kadek Melon maosang pupuk organik cair puniki madue kandungan sane pateh ring pupuk kimia. Ngawigunayang pupuk organik cair puniki doh lewih becik. Lewih ramah lingkungan taler becik majeng tanah sane ngawinang tanah sayan landuh. Antuk ngawigunayang pupuk organik cair puniki kajantenang prasida nas prabesaihang ring ngawigunayang pupuk kimia sane pangarganipun maal. Yening prasida naas prabea saking pupuk, para petani pastika molihang kasukertan santukan prabea produksi sane alit. Tentunya kalau dari biaya, mungkin dari awal sudah kita lihat tadi, nyaris tidak perlu biaya. Semua ada di sekeliling kita. Apapun itu sangat bermanfaat. Mungkin kalau ditanya biaya, kita pun bingung jawabnya berapa biayanya. Tetapi hasilnya benar-benar ada, seperti itu. Jadinya bertani bisa menjadi sangat murah, Pak, ya? Bertani sangat murah, murah meriah. Hasilnya luar biasa. Bukan hasilnya murahan, tetapi kita punya mutu dan kualitas karena produk kita produk sehat. Nah, kalau kita sudah melakukan perawatan dengan kontinu, terus-menerus dengan perawatan organik, jadi tanpa menggunakan pupuk kimia, campuran-campuran kimia lainnya. Jadi produk yang kita hasilkan adalah produk yang benar-benar layak dikonsumsi. Jadi sebenarnya apa yang kita bikin itu adalah merupakan obat. Sekarang kita punya prinsip, jadikanlah makanan sebagai obat, bukan obat sebagai makanan. Karena bertani itu harus sehat. Kalau sudah sehat, pasti kita akan bisa melakukan aktivitas dengan maksimal. Pupuk organik cair puniki prasida kawigunayang ring makatah soroh tetanduran minakadi sarwa jangan, tanaman hias, woh-wohan, anggrek, miwah tetanduran tiosan. Satios punika, ngawigunayang pupuk organik cair punika nenten ngawetuang ius kaon majeng palemahan. Riasa miwah Saputra, Bali TV.